Selamat petang kepada St. Nicholas dan rekan-rekan kumpulan saya. Pada hari ini kami ditugaskan oleh pensyarah pendidikan moral untuk menemu buah seorang pensyarah bagi tugasan tersebut. Sebelum itu saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan kami. Pertama, saya Harrison Watt. Ini adalah Austin Chair, dan saudara yang seterusnya adalah Henry Humbang. Sebelum kita meneruskan temu bual pada hari ini, kami ingin mempersilahkan untuk memperkenalkan diri tentang nama, kursus yang diajar, dan berapa lama sudah berkhidmat di AKM Bintulu. Tidak soalannya untuk perkenalkan diri. Yes. Baik, terlebih dulu saya juga mengucapkan selamat petang kepada semua. Kita ada Hillary, kita ada Harrison, dan kita ada Austin. Terima kasih kerana sudi menemu buah saya untuk petang ini. Walaupun jam sudah pukul 5. Baik, saya Nicholas Rekan. Di AKM Bintulu ini saya telah berkhidmat lebih 10 tahun. Dan kamu sendiri adalah student saya yang saya ajar untuk matematik. So di AKM ini saya mengajar matematik untuk CGL, Technical Maths, dan juga untuk diploma bagi Mechanical Maths dan juga Electrical Maths. Cukup untuk perkenalkan diri? Cukup. Alright. Untuk meneruskan temu bual kita pada hari ini, Baik. saya ingin menyerahkan satu soalan untuk ditanyakan kepada Satu soalan, soalan yang senang. Simple soalan. Simple soalan. Baik. Saya ingin menyerahkan kepada Austin untuk menemu buah soalan tersebut. Oke, Sir, izinkan saya memberi soalan. Soalannya berbunyi begini: mengapa nilai murni perlu diterapkan kepada masyarakat dari perspektif agama? Okey, izinkan saya tengok semula soalan supaya saya lebih jelas. Baik, soalan Austin dan grup kamu tadi diberikan amanah untuk menanyakan pensyarahan. Semua pensyarah ni wajib kan? Ya. Tapi dia asing-asing kan? Ya. Baik. Alright. So, mengapa nilai murni perlu diterapkan kepada masyarakat dari perspektif agama? Bagi saya, ini satu soalan yang sangat baik untuk kita bincangkan. Selagi kita hidup di dunia ini, memang perlu ada nilai murni. Bahkan kita tak sekolah ke, kita sekolah ke, mak bapak kita, mak saya tidak sekolah, pun ada nilai murni. Nanti saya sentuh berkaitan dengan perspektif agama, tetapi nilai murni ini amat penting. Kenapa? Kalau kita nakkan persekitaran kita untuk maju, perlu ada bermulanya dengan nilai murni. Kita nak kehidupan kita baik, sekeliling kita, kehidupan kita harmoni, aman damai, perlu ada nilai murni. Kalau kita sentuh daripada perspektif agama, tak kisah agama, kepercayaan apa sekalipun pasti mengajarkan benda-benda yang baik. Apakah saja apa yang dipercaya, saya percaya mengajarkan yang baik. Kalau agama, sudah pastilah dia menerapkan nilai murni yang baik. Orang yang tak ada agama pun pasti ada nilai yang baik. Bahkan kita yang hidup, bukan manusia sahaja, binatang pun ada sikap, nilai murni kasih sayang dengan anak dia sendiri kan. Macam contoh kucing, kan banyak kucing yang berkeliaran di AKM itu dulu, pun ada sayang dengan anak-anak kucing dia lain. Lagi kan kita manusia hidup dalam pelbagai masyarakat, bukan di Malaysia saja, di luar negara pun orang mengamalkan nilai murni yang tertentu kan. Sebab itu kita diajar dalam pendidikan moral, bahkan juga dalam pendidikan Islam. Kamu yang mengambil dalam pendidikan moral memang diterapkan nilai murni. Kalau perspektif agama, kalau saya sendiri Kristian, contohnya kita kalau pergi ke gereja, saya minggu lepas ada sempana, saya dengar pendeta ni dia berkhutbah, dia bagi tahu kita mesti menjaga bumi kita. Dia kata kita kalau boleh pergi ke gereja, pakailah kongsi-kongsi kereta supaya mengurangkan bahan bakar. Dan kalau boleh hidup kita juga perlu bersih. Kita nak persekitaran yang bersih. Kan di situ pun ada nilai-nilai murni. Kalau kita nak contoh daripada perspektif agama dan
menjawab kepada soalan ini tadi, nilai murni ini sangat perlu diterapkan lah untuk semua kita lapisan masyarakat, apa saja agama, apa saja bangsa. Kalau kita sentuh daripada perspektif agama, semua agama mengajarkan nilai murni. Orang yang tak ada agama, kepercayaan, pasti juga ada nilai murni. Seperti yang saya kata tadi, mak bapa ataupun mereka yang tidak pernah pergi sekolah pun tahu ada nilai yang murni. Untuk kita mewujudkan persekitaran yang baik, kita nak aman damai, kita nak hidup yang selesa, negara kita maju, bermula daripada sikap kita sendiri lah. Kenapa saya sudah sanggup pukul 5 ni belum balik kan? So, saya mengingatkan satu penghargaan saya pada student pun nilai murni juga. Ada sikap empati, kerjasama, kan kamu belajar semua tu tadi kan? So, cukupkah saya punya jawapan bagi pertanyaan kamu? Cukup? Cukup kan? Sangat jelas. Sangat jelas. So itu adalah pendapat saya berkaitan dengan soalan yang diberikan. Saya harap ianya membantu untuk tugasan kamu lah, untuk tugasan bersama dengan pendidikan moral ini kan. Terima kasih. Ada lagi tak ada? Sekali itu. Setakat itu ya. Terima kasih. Okey, terima kasih juga sebab sudi menemui puasa untuk petang ini. Dan saya harap kita juga dapat menerapkan nilai murni ini bukan dengan kita seorang, dengan orang lain. Sebab satu lagi saya nak contoh juga, kita hidup ni bukan keseorangan. Kita dilahirkan pun ada masyarakat, ada doktor, ada nurse yang menyambut kita dari lahir. Bahkan kita mati pun ada orang, ada masyarakat yang menguburkan kita. Jadi untuk conclusion dia, untuk penutup dia, dalam hidup kita bermasyarakat, nilai murni itu perlu ada. Sebab daripada hidup hingga kita meninggal dunia, tetap kita hidup dalam masyarakat. Terima kasih. Terima kasih kepada Sir kerana sudi untuk ditemui pada petang ini. Okay. Terima kasih kembali. Terima kasih juga untuk cameraman kita, Mr. Justin.